นะสมณมอตนีนานิกิจเลติ1913ตรงนั้นថ្ងៃเสาร์3กาแค่ปฐมศาสตร์ឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2563ឆ្នាំឆ្លូវហោសប្រាមហាសករាជ1943ស៣ចលសករាជ2323ខែតុលា មួយនមោតសៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធសៈនមោតសៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធសៈនមោតសៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធសៈនមោតរតនតយសវន្តាមិខ្ញុំព្រះអម្ចាស់សូមលើកកំបងអញ្ជើញនមស្ការ ក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះចំបីនៃត្រៃរតន៍គឺព្រះពុទ្ធរតនៈមួយព្រះធម្មរតនៈមួយនិងព្រះសង្ឃរតនៈមួយដោយសេចក្តីគោរពនិងសេចក្តីជ្រះថ្លាដល់ពងពោះបំផុតលើលោកព្រមទាំងខ្ញុំប្រកាសរណាសូមអនុមោទនីនៅបុណ្យកុសលទាំងឡាយដែលគុណម្ចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលមានទឹកចិត្តសទ្ធាជ្រះថ្លាបានចិញ្ចាចក្រាវាដើម្បីចូលមកបព្វជាប្រសាមទាក្រុមព្រះពុទ្ធសាសនានេះ ក្រុមគោបំណងបំប្រាថ្នាដើម្បីសិក្សារៀនសូត្រប្រតិបត្តិនៅព្រះធម៌ព្រះវិន័យរបស់ព្រះដ៏មានព្រះភិជាព្រមគ្រូនិយមបញ្ញាទិសសូមប្រគេនពរដល់គុណម្ចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គ្រប់គ្រប់រូបដែលមានទឹកចិត្តសទ្ធាជ្រះថ្លាបាននឹងកំពុងស្ដាប់នៅការអំត្រាយវិដ័នេះដែលស្ថិតនៅក្នុងវត្តសម្ពោធមាសង្កាត់ដង្កល់ខណ្ឌដង្កល់រាជធានីភ្នំពេញ ដើម្បីជាគុណជាប្រយោជន៍ក្នុងបច្ចុប្បន្នភាពនេះក៏ដោយទុកជាអនាគតផងដែរម្យ៉ាងម្យ៉ាងទៀតសូមចម្រើនពរទៅដល់អាជ្ញាធរដែនដីទាំងអស់គ្រប់លំដាប់ថ្នាក់នៅក្នុងប្រជារាជាណាចក្រកម្ពុជាតែងតែមានទឹកចិត្តសទ្ធាជ្រះថ្លាបាននឹងកំពុងការការពារមាតុភូមិកម្ពុជាប្រគេនទឹកកិត្តិមច្ចៈជូនទៅញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គ្រប់រូបក្នុងកិច្ចការបំពេញបុណ្យកុសលនេះផងដែរ ในยึดโยมกันมาจากตั้งอ๋อคืนนี้ไงนี่คือยังนั่งอ่านเราคัมภีร์ปัตรัยปิฎกเพียรตีเจ็ดสัปนั่นไงเราเพียรตีเจ็ดสัปจิตไงดำบงได้ยังโจยน้ำเพียรตีเจ็ดสัปดำใบเจียกันเชื่อประโยชน์ให้คัมภีร์ปัตรัยปิฎกแม่ยังเมียนจำนวนมือรอยดับเพียรนั่นไงคือมือรอยดับเพียร เราเยื่อโจลเพียรปีจัดสับเฮ้ยนั่นไงเจิงก็ท่าไงนี่เยื่อจับดามเราเพียรเพียรตีจัดสับนั่นไงให้อ่านมันดังทะเปน้าเยื่อมันจอบเต้นั่นไงเยื่อจะละคอมปรังอ่านเอาหยิบโยมปรังสดับสดับจรานอ่านจรานเรียนจรานบังการเอาปัญญาเรียนจรานสดับจรานบังการเอาปัญ ปัญญาจึงคือถ้าอวัยกระดอยไปยังเรียนจารย์ยังสดับจารย์บังการนอปัญญาเพื่อยังนั่งบังการนอปัญญาได้เพื่อยังนั่งเรียนกายโยดังเชียบชุบานปีเหตุนั่งพอลรองพระพุทธศาสนาในยังคือพระองค์สำแดงปีเหตุพอลแต่อวัยนั่งไปการแปลงโดยเหตุนามุ่ยพอลเวทตัวอย่างนั้นมันอาจเจียบพอดบานไปเจีย กระดาวจังนะกระดาวจังมอพีบีเมียนเพลิงนาตีนุกนั่งบานเวกระดาวบ่อัดเมียนเพลิงเทรอกระดาวมันเคยเทนั่งไอ้จังเรื่องแต่ชั่วคเนียต่อคเนียนก็เมียนแหดนองการแต่ชั่วต่อคเนียต่อตาเมียนโตแสนนั่งเมียนสิกเลยกรอดคังเกลียวกรอดอีเตอร์เมียนกาตัวแตงแขวงกับนัดคเนียนั่ง ตัวเจ้าเองตัวนั่งยังสดับที่ยังยลนั่งมันเมียนที่ได้ยังกลัวสงสัยที่แต่การให้เราได้สลับนั่งจะเรื่องฉบับธรรมเชียดอย่างนั้นนั่งแต่ทั่วละอ้อบ้านละอ้อนั่งฉบับธรรมเชียดอย่างนั้นทั่วกรอบบ้านกรอบนั่นคือฉบับธรรมเชียดยังนั่งปปุตปรมกรุณิยังปองสัมได้ปีแหกพอลตรมตรึงต่างอ้ออัตเมียนไอ้แต่ข้อปีแหกพอลนั่นเต้ ได้ยังเรียนยังสดับจึงยลเตอร์นั่นแฮดพอลถึงอ๋อนั่นจังเรื่องเฮงซอยอีนั่นว่าอัดเมียนน้องเรื่องเฮงซอยแต่นั่นหยิบโยมเนาะสัตว์แต่เมียนแฮดเมียนพอลนั่นนั่นเฮงซอยมนุษย์ยังเจ็ดท่าเด็ดวันนี้ได้ยังทั่วอ๋อต้องยังทัดซอยฮะ
mình miền thế nữa là mình thấy dân phơi ó bài thứ ba là cọp với nhà nước ở miền thì cứ tập phơi ó bài nó ó cứ chụp bắp thò mình chuyện chân thua cọp bài là cọp chân anh nói chuyện ở school chụp bài chân chân rương hẹt ca tỉnh lại hẹt để ca là để dân chua tiệt rồi dân mình chua tiệt cái đó là nó sắp tới miền bị chạy đặt tay đầm ra ở dân chua cứ tập bây dân đầu tiên là có đầu tiên tới chua ở đây dân nhà ta đi sai rồi thì chuộc hay kịch mình phát triển mình rồi thì chỉ thay chậm ngư chưa riết tập bạc chưa nghĩ cái đó thì dân kịch đầu tiên là cái đó tao bắt đầu chưa thấy chọc nòng cái nòng phèn đấy của tôi rồi tao thấy khơi những anh để dùm mà riết dùm mà ba chứ dân còn cái thảo dân rất kịch phát ở tròn tuyệt tròn hộp đồng bay ở phát bị dùm mà riết bán ở thì tao ở rồi thì bây giờ tròn bán trong trong một phát ông bì chả rìa phía thị nâng mà ra nạ bán tỏ tay dừng xâm rạch bạc phát từ bản đất biên nâng ấy nhịt nhộm bột bà sát cần chả dừng dù dàng nâng à rộm rộp bà dừng chạp đám ngọt về à rộm ngọt nâng ấy chỉ xích đầy sốc rộp bà dừng chân mình miền ấy đầy dừng của ấy tọc slot bê nó tì nâng ấy dừng râu tệ tân hẹp chạy nâng rương bánh ha tọt tên khoe những sát tâm miền riệp kẹt tổ sát mô hạ nào nó phiệp lộp lộn rộp bọt sát lộp của miền tì bình chó bán với chìa miền bà nhà hà nó dừng dô lên chân ạ chân mình đô nặng bà cà bà nhà hà nó ngồi vì cà dạng nâng dừng nặng thua bà nhà hà ở cà dạng nâng hơi dừng dừng tơ sừng không thả ôi nặng đợt tây mà đọc sài bà nhà hà chân đô dừng cứ ọt tơ vui tế nhưng nặng đợt tây còn nặng bạc bằng hành vì chi sạch ở dưỡng đọc sài thế bằng tay rừng đọc sài cứ chỉ vật rồi bà dưỡng trên đọc sài đối chìa bà xa mà xa mất bà mạc rù này dưỡng chăng bà ông mình mến trên đọc sài dưỡng tì còn bà ông bà đo nâu chùm nét bị chìa nè bê đà dưỡng xua bà ông dưỡng bà ông bà dôl bà ông bà hê hò hô hê chân á nè hô hê hê chân tớ dưỡng sạch đáp dưỡng dôl chạp đám dưỡng đọc sài để khuôn ai nãy ngày đây chia bọn sầm đen ông pi thoát thưa giang ná ở miền bản nhá ở miền sa mạc đây chán anh ấy dương xua bọn chẳng hay bọn phàm theo vị thi sắc để thưa ở miền bản nhá miền sa mạc đây chán miền phiệp chuột chế cái nông chỉ vật bán to thì bà cọp đời chăn tiệt nhưng chăn tiệt vì thì giá chặt tạm vì mang xà nãy bọn chẳng o bằng hành phơi ở dương giang nữa hay rương đây bà ông còn là bà phơi bằng phơi phơi ở dương đào vẫn ấy rương đào mình đá là nó chơi rương rồi rồi bà nhiệt nhôm cần mà chặt rồi bà ông ta men rương rồi bà bột nè bà ông bàn đá ruồi hơi bà ông bàn bột ruồi ta hơi bà ông bàn trà đằng hơi đầu thì dương này rồi kia mình toàn bàn khơi gì xong này anh ấy để dương đầu ta sai luôn anh tới ấy còn cả tục còn bật tô còn mình tô thả prom lịch khất nó còn nát ở dân dạng đi prom lịch khất nó còn nát ở dân dạng nó chuộc việt sna dạng đi chuộc việt sna dạng mình men chuộc việt sna dạng đi dạng nó thì cứ cà prất rồi bát sa cái hào thật cảm nó an là ngày cảm nó nhưng mình đừng thật cả màu bìa tay tạt chiết bị cà na mối nhưng mình đừng bán nó chứ dân đầu chọn chạm dân đầu đơn dân đầu yol bị chỉ vật hay mình đối để chọn mình nói đại chát đại chi với cứ mình nói đại yol mình nói đại yol chấp yol hay chấp đơn hay yol cho ba vì hẹp thôi cho ba lúa hà nó cứ mình nói nó hay đại chi miền bảy ôi yol hẹp thôi cho ba chứ rừng rào cái nòng phật tử sa sơn á phật ông parien chia ra nè đồng bay ở chỉ vật chiêm chụp chay đồng bay ở chỉ vật chiêm miền dịch đầy sọc nó ngay dân thưa quay muối ta tam thì sai rồi bao giờ và thà quay cái đó vì mình toàn đo về về lia thế dân còn bầm rồng về dân còn tình từng về đôi chia bẻ tết dần nó ngay bẻ tết về lịch bát ta hơi hay dân tình tương thà ở bẻ tết nó ra tam bầm non chặt rồi bao giờ phơi tam chặt rồi bao giờ mình ai tôi rồi thế nhé mình ai tôi rồi thế cứ to ta đo về về lia na muối còn nọ trầm tới bàn bẻ tết nó ra tất cả giang nam mấy chỉ vật rồi bao dương đề mình men dương liền pleem dương chẹt pleem bàn pleem nó tê nên là to ta liền du nên là to ta đập du sắc xa du bàn dương yol đơn bị ắt tận này là dương đơn bị ắt tận này về nó hay bị liền nó hay cầm nát ở dương bàn đơn thay ở về liền á
ngày khai cho nam ná để thua ở dương bàn dốt về nó hơi để họ thả đi sai bị đỏ là ngày chân chân mình tập vào bạc ấy dựng thật đôi chỉ nhiệt nhôm bột bà sát cho tới chung ngọt tham bệnh miền mà nụt nâng prạch mẹ mà nụt nâng chlát mẹ mà nụt nâng đâng hẹp bà chai cực sọp ấy kế thlop dần xóm dù mà hơi kế mặt đại cái chút cho rõ thì nâng ngày mà nụt đại prạch đại chlát nâng cứ mà nụt nâng thlop dần xóm dù nắc mà hơi nè nâng ngày bàn thua ở chỉ vất rõ bạc kế nước bán chốt chạy nâng bàn dôl bị hẹp bị chai nâng nên anh nên Phật Bà Ông chừng ao bằng hai phao dương chẳng nên thấy Bà Ông Prapipa nhà ha ở dương Yolpipa nhà ha nên để chỉ nhiệt nhôm Phật Bà Sa chẳng miền tiếp tạm tăng nó mà rõ hết đôi mà đấy bạn miền ở rõ nên mà tạm tăng người nói dân miền ở rõ tạm tăng mau bị ấy cũng mau bị hết miền bị trái nó bị trả để chỉ tiếp smok smay nó mà rõ ý nó vừa mò bị à rắm nó vừa bẩn đẹp bẩn đói mình đôi dương ta về na dương bẩn đẹp bẩn đói à rắm tới cứ về nó à rắm tàn tàn nhà dương thua à rắm dương từ chân tới dương bẩn đói à rắm dương từ tàn nâng tới về nó hết để à rắm dương tàn tàn nhà đôi chia nhiệt nhôm thọc khơi cọc bay đạch cọc lọ nhà nè cứ thả đạch xe nó hết chứ cọc bay về đạch xe tới nó cứ bờ bạc nó đánh tàn vì bạn đang đánh tạm bạn đang tự dọn mà đòi xa ấy và đạch xe tự giang nam ấy rương chỉ vất rồi bà dương có đôi kia này về này dương bật đói chỉ vất dương ở tự giang nâng dương bật đại bật đói chỉ vất dương ở tự giang nâng tự ta mà rom nó là tự ta mà rom chẳng tới về đây với tự men tên nâng mình nghe nâng tiền dò mò bình thế mình nghe nâng tự ô tự tiền dò mò thế nâng nếu hết đời hay dương tham mít bàn thì ba vì bạn smok smay mẹ đôi sai chân bật đẹp bật đỏ đôi chia rương chùm ngư đi tập ba chân hay chân bật đỏ ở rom rồi ba dân từ bật đỏ ta rương đang chùm ngư đi tập ba mình nè đại dân bật đỏ ta rương đi tập ba nâng tới ở rom rồi ba dân cha bật đám tam tấn nữa ở rương chùm ngư nữa nè nè đại chân tới ngày nào có smok smay ta rương nữa ngày nào có smok smay ta rương nữa đại smok smay cha ta thua rom nó ngủ vì ở sở bài thua ở rộm nó bị smok smanh thua ở rộm nó thun thọc thay khai cực bạc giáng đòi xa tại rừng chung ngư này nè nâng đòi xa ấy dân bạch đẹp ở rộm dân tờ lơ bạch đó tờ lơ tờ rừng bạch năng chứ bờ sân à dân còn bạch đó tờ lơ tờ chung ngư bờ miền hợi dân đần hợi nâng à dân đần hợi dân dồn hợi dân triệp hợi dân ca bìa dân tộc các thọ mật đa tới với ca từ rừng thọ mật đa dân miền nam miền đồng cầu thì chém dân riết trò mà dân cộng tộc hay tộc khai ấy bởi vì trâu ca trên chân hơi dân đơn thơ mấy lần miền tây dân riết trò chỉ vật dân ở và sơ dân che miền bị thi sa dân tộc tộc đối với ạt tật ạt tật bị cái đau chẳng hay dân chăm nó bắt đầu tập ạt tật lớn cái đau thiệt á ạt tật lớn cái đau thiệt đau rồi ho chẳng ai dân tâu bật tâu ấy rừng cái đau rừng bạ tật nó dân tâu bật tâu luôn anh thường với bạn trở thở dân hết ấy dân đơn thở mê bị cái đau chẳng bạ tật bị cái đau chẳng hết đôi mặt đấy dân mình phơi chát do một băng tới rồi môi dân cứ tông đi do một băng thôi đồng bô đi do một crop cầm oi cầm đau nó mới chặt chỗ đây chỉ dân thở tiếc phơi sầm bang đi ho hay chẳng anh nói người để thưa ở dân miền ở rộng thì ở đâu thì tục tội vì dạng nè anh nói bằng dân hào thì miền bảy nhà hay dân miền tục khăn y rừng bẹp tật dân miền tục thay khai y rừng bẹp tật cứ dân chát dân chết tục tội rừng bẹp tật không hỏi bị đào chân nè anh nói cái hết nạc là nước bật tổ rừng thả mấy bàn cỏ cỏ mau bị ấy mau bị dân khoa cầm nứt cướp bẹp giả mau bị dân chết chìa bê về lìa dân mình khoa thì bê về lý dân mình prang prang ở bì ca xoát xoay dân mình prang prang cái nông ca sinh xong tức đặt dân cái chôn cho nó ô nông ca sách xa riêng xót ở prong hẹp bà chai rô bà viên thua ôi cỏ rô bàn mà bón chai bì bón ấy rô in miên tờ rùi mặt ngay rô bàn mà bón ấy chai thơ mặt ngay bì bón tờ bê bón buồn bón tờ hay xua thật chai nữa
nên hay chụp nồi bàn tao mà quan so hay chạy lần một lần xua thà bàn miền Việt Nam họ soi Việt Nam họ mới ăn này nước hay phải chạy rồi bảo vía hay phải tốt thà mấy bạn nhầm cỏ mà bây giờ ở miền có buồn này, cái chỗ mà quan cái chạy ta pram quan này chạy ta pram rồi cho làm pram quan chỗ mà quan chạy ta pram rồi chỗ mà quan chạy ta pram rồi nên này tập bản năng đôi sai pram rồi nó cứ sầm rát triền túc lại cái nạn muối ngay để miền hạ địch phây cả lại miền là san an cra ấy lôi để dân sần xóm túc đặt ở miền rập biệp riệp rồi nó ngay lôi nó ngay để sầm rát túc tổ sầm mai cái chai lôi đồng bay về nghề xuôi nó đọt sai bản nhà là ngày hay đại dân ban lôi sần xóm lôi ban tràn cua xóm tới dân hay tinh đây tinh sai tinh chồng ca tình tiết tình sản phẩm anh cho con bạn hãy bật có ai chi bật cầm xe bán soi lối dân bật cả ai chi bật cầm thamay thamay tiết tập bật cả một rộp bò thamay thamay tiết vật thuốc ở rít chậm ra rất tệ rít chậm ra nè nó có buôn bên trong tờ nó có buôn để thuốc ở nạp miến nè có buôn thuốc ở miến cứ đời xa thì dân mình bán cứ dân vậy tớ có buôn thuốc ở miến miến trong tàu sọc rốt bánh tay mình đôi dân mình chết này mình chết prom ở bờ sa tới hay đã hơi chết tới bắt đầu đặc biệt thua ở miền bảy nhá dân mình men thà ở dân miền bảy nhá khăng khla ấy đôi nạp prai nạp ấy tới vấn tới thua ở miền bảy nhá mũi cầm ói là ngon pí cái thà thua mình đúa cầm là ngon pí thua chỉ mình đúa cầm ói là ngon pí nè chứ đâu chết là đâu chết liệt vậy đâu chết cứt chết bị chặt nè nên tại dân lùng ngon phê hát đôi chỉ dân đứng vì tìm màu sắc ở trên kịch trên cụ rương hát na để về trầm trắng à nó dân tập tuổi dọ rương hát na để mình trầm trắng cứ dân miền mặt tệ đập bay phải chạy mặt tệ mò nên đòi dục bò thả lâu rương đứng về thuê chết về mình trầm trắng vì mình đi chậm ra anh tê vì mình lụt lọt tê chẳng đầu kè tầm rơ mò anh đang ngay để chia hết chia xích đây sọc xích đây chấm ra cái thà bật đặt nón cái ở ri chấm ra bật chọn đặt nón cái ở ri chấm ra chỗ cấm cấm chặt ăn cỏ vô ăn cam cấm chỗ cấm chặt ăn cỏ vô ăn cam nè chứ ở với cái đội nhiệt nhôm bột ba sát cần mình sẽ bật chọn ở ri chấm ra dừng cấm chặt ăn cỏ vô ăn cam nghe đây tham bạch tử dân do là rương ông co hay ông cam do là cho bà hay nhiệt nhộn vượt bà sạt là ná để miền nằm lại chị nhưng mà thọ mà đa ông co với trâu ca chỉnh trông chỉ vất rồi bằng mình đốt sạt cột ruột là để rồi nó không phổ thành đây nó trâu ca ông co cái hào thật sầm ra chỉnh trông chỉ vất hay ông cá mình ai chỉnh trông chỉ vất trường bàn tí hết đôi chân này hơi mình niên bộ con ná tôi bỏ được phố ẩn càm tì nế nhiệt nhôm bột bà sát chứng chứng công tôi chạy ẩn co cháu dọc ẩn càm rồi ẩn càm mình ai thuê cả chứ chứng tôi chạy ẩn co mày bởi dân chạy ẩn co mình thật là ngôn à hay ẩn càm dọc ẩn càm mình đi nè trong pháp nhiệt nhôm bột bà sát cần mà chạy từng ọc cả cái nông mình đuốc cầm ơi là ngôn tìm nè đầu chết liệt quay chia là đầu chết rơ rơ nè dân chồng bán u hẹp việc khó hay cô ca rồi bà dân khó hay đi sai rồi bà dân có dân chết thì chồng bán là nó ngay để cột nặng nó ăn nè đi cái thay chồng nuôi rồi bà dân tích tôi nè ngày chồng nuôi rồi bà dân nó cái hào thà bà ai chi và cam nó về thật nặng tôi nè về miền thôn thiên ta bập bành nâng nè thấy đại dân trọng bác ơi tôi chia một chục nuôi nước bật thom thề hay dân miền đam tuân biển nè nè ngày dân miền đam tuân bờ ắt miền đam tuân thế mình tự chạy bò kế nè chạy bò kế hay ba tới vì mình ban chuột chế vì bà ra chạy tàu bệnh nè ngày nó ngay đua tổng ăn này hào ta chắc chạy nhiệt nhộn chạy không có cho ông cam này hay đó hay chẳng miền bàn và giỏi tìm phật nên bàn sẽ liền lật ông chấn cái thứ ở quay cái đó cái thứ bị túi tật thông nên là cùng lộp luôn khuất
cộng an cái hao ta cộng ơi lơ cọc bọt để hô miệt cộng ơi lơ cọc bọt với để hô miệt nóng bật hoa bọn ông sầm đánh cho bác nè nát để sầm rai bật hoa nâng cứ phì chán sầm rai bị túi tờ thông bằng đây miên ông nà mũi chôn cướp sầm rai tờ thông phìm ọt thì cứ tám lầm đắp lầm đòi nâng bánh tế còn ta tha lươn hay nâng vì dứt và nâng hẹn nâng nạc là tớ chôn tớ lươn tớ bàn sầm rai lươn chừng tớ bánh tế tám lầm đắp đòi đôi khỉ nâng mùi đồng nặng đấy mình mẹn plot thì mình mẹn đôi chỉ nhiệt nhôm bột bà sát kinh kê riêng sẽ là rọt y thọ mặt đá chứng thấy riêng bục sơ bục kè chá là chứng cái oi plot nặng oi là anh nặng từ lơ lơ chân tử anh ấy cái oi chẳng bánh tế rương bật hóa cứ tam lập đậm nói tam có buôn khát rồi bọc mình đốt cứ mình ai plot bàn thì nên cứ riêng tam đôi vây rồi bà dân chắc nên miền là na ca liếm mà dùng một hơi nào ấy nên ngày miền là na mui cái đồng lộc nên ca một liếm mà dùng một hơi nào thì mà đó thì cứ tam ngay tam khé tam nào lầm đắp lầm đòi rồi hót đòi chặt làm nên đòi vây làm nên tam mà đó nếu mà miền hẹp miền chài miền chậm chất thua ấy cả đời bây giờ chọn ban chụp chi làm chỉ bật rồi bật luôn nên đầu để ta làm đặt đầu còn lộp luôn khó khăn còn lộp luôn khó buồn nên anh đây chia sẻ đây sóc làm chỉ bật rồi bật dương dương che cất che cùi che riệp tròn hay dương nặng prai chỉ tra để tay để đặt tiền tay để cơ làm lực nhiệt nhôm bột bà sa chừng chỉ rưới rưới đa tương chỉ rưới rưới vấn đề đòi xa thì dân mình do bật tay tục đạt dân mình do rong tục đạt dân sẽ đạp hơi dân bọc bằng chỗ dân sẽ đạp hơi dân bọc bằng chỗ lại nâng hơi về để trâu cá cứ mình miên ở quay do mỏ sầm an miên ở quay do mỏ tì bẩn ở mình đun là ó cái đất nó mà dân riêng chậm đó cứ cái bình chặn chứ nếu còn ơi chạm coi dọn cảm hay cái chỉ vất rồi bao dưỡng các đôi khi tàu xếp cuốc dân dễ bị xếp cuốc với tàu xếp cổ nếu còn tàu bọc bằng mực là o chó hay tàu gió mực ọc rộng bây giờ dễ bị xếp cuốc bật sai tiện tôn cái nông chỉ vất rồi bao dưỡng cái thằng còn bọc mình đút là o chỉ coi là gian hơi từ đó trục mật từ gió ba và mật mình lên trên mũi nên còn mà sọc anh nói chỉ phiếp on trái chỉ phiếp bị niệm rồi bạt sạt lở chứ có buôn để rò xin miền ban thôi ở chỉ vật miền ban cứ miền ta nên ở để dân che thôi ta tam tinh ta sầm mánh cứ miền đôi kê sẽ thay đôi kê bạn hơi bọc cọp đòi thò thì tam còn luồng thò thì cứ tìm mỗi cứ miên cái nòng đun chất rồi bao dưỡng cứ xây cái đây là o bòn sót phù hợp phẳng đuôi ta hở cứ xây cái đây là o phù hợp phẳng đồng chỉ bất đuôi ta hở mình men mình đun để miên tro sờ bát sờ đọc sờ đóm hay dưỡng cứ than núng sờ tay chìa mình đun là o mình men thì mình đun khá miên tro sờ bát cho nên men pan tết đòi cấp kinh kinh bảo quanh pin nặng đi pin nặng đun cầm lăng kê y hô hàng nhiệt nhôm khinh tràn thao kẻ tràn đài nâu sọc mẹ dưỡng có miễn nâng rô xì miễn bán đã hơi mình bác lùi ở cả mặt có ý cực cron kìa anh nâng ấy rất chôl kìa hãy chết tục bưng cầm lăng kìa mà ôi chùi thua kẻ nghĩa đài kìa thua mẹn tên rô xì chân ánh rất chôl mà miễn chẳng nếp bọc bạc kì bọc bạc hẹn chẳng nâng dân mình miên ở quê muối để hào thật đọc sài bà thế bật thà dân mình miên lôi bao prạc khe oi ca mà có thế dân lúc tự lúc rồi bao ấy để dân hại lục bàn đôi chè mà sân rồi muối đầy thi để dân miên ở dân lúc ở tự hay oi kia tự ở kia ruột hoàng tự nói người anh ấy o thì ắt xây lúc ắt xây đồ tục trôi
nâng tới ở kia ọt liền hay cam co kia đâu cả ấy chỉnh trong miệt đa bảy đa chỉ nẹt miền cún kia bàn bạc hè tịch tuổi nâng xòm giờ tới ở miệt đa bảy đa nội sọc bàn tới chỉnh trong tới bàn tới thua bom thua tiền thua có so đi khát tới na chỉnh trong và đây chỉnh trong côn và con y hồ hè cứ miên hết ca bị chạy chẳng à nếu người đại dương khơi chậm nó cứ lộng hết để dừng khơi ấy cua thì bị chàn nè chứ mà nó khác cái miền mà miền hơi cái miền bọc đời thua thì về để ro ban trở nên cả nát cái oai cam mà co cả nó cái lớp tức chất oai cam mà co và thêm hào thật bị chai rồng quan là đạch mình đạch nam rồi môi đạch khe thì chân tơ đạch nam đạch khe những cái oi đồng quan nâng tới nâng lực thực chất oi khnì để khnì không prăng hay để khnì sờ bay chất khnì chui tới mình mê nó mình miên thèm tiền thao khe nó mình rất để miên hay sờ lanh thao khe sờ lanh mê luôn ai nó bật một mình bàn chồng chua chồng ọc quân bàn chui xâm rùl ở kia bàn rô trên trong chỉ vật khuôn anh phong trên trong cửa xa tích tuổi như nó đi hơi để tức chật thua hay dân chân bàn thờ miền hẹt miền trái nhật nhuộm prang prang cái nông ca cực bị chà ra na hẹt trái chỉ chả nà nông bà thoa ọp rùm tù miền ở chất sạp ở rọ ở miền chất sạp ở rọ bảo thà ấy chỉ vật và bảo sát lúc mà miên bộ con ná khả nông lúc nóng chìa mà tặng ná nhiệt nhôm cần mà chạc cổ bảo ông khả nhóm khả ná thơm à phiếp nâng sắp tế chỉ vật chạy mà bảo tầm hò nâng chạy cái mà bảo đến chân dân bảo mấy ôi miên bảo giỏi chạy mà bảo ôi miên bảo giỏi ôi miên khlâm xa ôi miên ạ tầm này khả nông chỉ vật nâng tầm rộn dừng lia chạc lộp này tớ cứ dừng ban bà gió chả rơn xâm rạp sức đây sốc đòi màn rút phong thẳng lai đôi bà xa mà xa mất bà rô mạc rô này dừng bà ông miền ấy bà ông bình đi biến tớ tớ bắt bắn tế ở quay để miền bà gió cứ bà ông tục sát sà tục bà thò này tục bà xong này ôi màn rút màn đi cổ rộp này nâng bàn cổ rộp bàn bộ chìa miền sọc khắc tế khắc nó kê mình cướp bà Phật Đạt Sa Sơn thế nên kê mình cướp kê mình pro thì bà thấy cái bầm rong nó bầm bắt bà Phật Đạt Sa Sơn thật tiệt sọc hôm nay dân sớm mai Pol Pot chăng mà đòn này nên cứ bầm bắt bà Phật Đạt Sa Sơn mình ỏi miền bà Phật Đạt Sa Sơn ấy cái nòng ca tu miền ỏi mình đút là o sọc ỏi mình đút riết chậm rãn sọc nên hết tới khnia bị chia bị chăng hay miền sọc tê khai chân mình chẳng ai miền bà Phật Đạt Sa Sơn pro ý bà Phật Đạt Sa Sơn là o pê đó là o pê tốt mà nó ở cọc nó tròn mình bán tròn bán mình chẳng ai miền đôi chỉ nhiệt nhôm bột bà sát chứ mình nó là o miền nông phôm chân miền mà nó ở cọc chân mình chẳng ai miền mà nó là o nông phôm nông tí pro ý kì mình ai thôi cho chọc cho plon bán nên cái mình ai mình dễ bóc ra là đi nên nó bán đòi sai bóc mấy cái pro ấy miền đặc là o miền đặc prai đầu tiên nốt chứ là em thì dễ có học thì dễ bóc ra ít đần score cầm nứt miền thì dễ học cọp chứ kiểm trong ở miền thì nó quý trọng chứ mà Phật Phật Đạt Sa Sơn pro mặc kêu này chứ và ông tục tại Pram Pon Pravasa thì này cứ sập đầm rơi tại bản đất pro ấy sao mai cả coi mình to tiếp mà nó bị học cọp chưa ra nên chứng mình nó ở cọc cho nó kia nó bỏ bắt cho mình ông tịch mình ông tịch mình ông tịch kia mình sau cổ rốt kia mình sau pro thì ba kia mình sau lực tập tu lại chẳng tới với bắt mình ông tịch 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 chuyện tình này chứng nhiệt nhôm bột bà sát đồng nặng cao sao mai dương nó cứ miên bà put tục bà tiền mò hỏi hơi miên bà xong miên bà thọ cực còn hơi nhưng cua sát đạp cua riêng cua bị chà na khá tử thằng mình đăng thà chồng non con chào chào tuốt chào luốt chào lia dương đăng bạch thế chẳng tổng tổng ròn triệt nấy dương ba phần nấy nhiệt nhôm sầm nam thọ
sầm bám nè, nhưng dương mình mẹ ớt phóp thì dương miên phóp hơi bàn miên bà Phật tạc sát sát tục màu ơi nâng nâng hay mà nốt để ớt ớt miên phóp sầm nàng là ớt miên bà Phật tạc sát sát hay mình chết cổ rốt, mình chết bỏ tiệt bạc nâng miên rương khá trở nên tiền khăn tiền thơm áo thơm chuộc nhiên sát sát đã tây chứ chứ cái bên chất và xong cái mắn và xong tử hãy tao khăn ấy căn và nà yô và bút nâng hư mùi sát sát đã tây màu chết và nà dương này dễ bị phâu thua cái xa mai bà xa mà xa mút bà mạc rù này dương có miên đặc biệt cái chết và nà chân này bánh tết đó cái dùl mến tết tớ đơn hơi bút priêm bút sát sát đã tây đã cái dồn thọ của Phật tới cái nam kia chỗ bồ tát Phật đi cả là bảo ông, rồi hết thọ cái trầm trư, mình mẹ chỉ bỏ prana thế, mình mẹ thua ở mình nuốt lượng ngon thua ở mình nuốt khai thế, ở mình nuốt chốn đần, và Phật tử sa sơn nó cứ chọn ở mình nuốt miên bảy nhà cướp kia, mình chọn ở bộ con na muối lượng ngon khai thì, nếu bảo ông ban sầm đen tục mò hô hay dân sao? Bà ông trách đơn hơi, bà ông chồng ở dân trách đơn. Bà ông chết hơi, bà ông chồng ở dân chết. Bà ông dô lấy chồng ở dân dô tạm. Ở dân đơn. Hẹp hò lại ở trâm trợ. Ở cha nó nhìn nhộm. Chân nhìn nhộm bột bà sát nâng cầm từ khăn cầm từ trần hèn ấy. Nhi sai tạm rồi biết mấy tờ tạm nâng thức. Nâng nhóm của nà thma phiên bà mẫn có nâu. Sốc nâng có miên sát sát nà. Ta thấy cái môn đấy, cái môn ta sốt môn ấy chẳng sát sát nà cử nâng ấy. Về đây cái miền cầm thì trong chân nam kê nó bạc cái chọc mò ấy chẳng cái môn tớ rọc an chứ cái môn tớ hay cái ở dân sốt thò cái sát áp. Thôi thì cái căn sát sát nà nông mến cái group sát sát nà nông mến vẫn thấy cái trong ở dân sốt thò cái sát áp. Sốt thò bà bút nâng ấy miền sốt ấy chẳng ai hết sốt tự nâng ôi bò ấy chơi nâng thò bà bút nâng cứ miền ấy miền ta sai mê ta thò nâng chè sở lanh chè hả nát khá ni thà khá ni bình chất khá ni trong bàn chân nâng miền cái dô chân chất cái tử lý chân cái mần bà căn ấy thế xong khán sẽ cái đây là ó trong bàn nhưng mà luôn là ó trong bàn sẽ cái đây là ó khăn mà nâng mà luôn là ó trong bàn sẽ cái đây là ó nâng vì lên ta mình đâu ở cọc thế để mình chọn bán xịt đây là o nó vì sao nhiệt nhôm bột bà sát cần chả mình đâu ở cọc ở đây chọn bán xịt đây là o thì chứ bạn thà rương là o mình đâu là o nghề rồi đừng thôi nữa kịch ca là o mình đâu là o nghề đừng thôi ông pơ là o mình đâu là o nghề đừng thôi ông pơ ở cọc mình đâu là o bị bạc thôi nữa nhỉ nên ông bơ cọc mình đục lõa bị bạc thôi nên ông bơ cọc mình đục ọc cọc ông bơ cọc mình đục ọc cọc nghe nâng thôi này nghe nâng bỏ tiền bạc nên ông bơ cọc mình đục ọc cọc bật na khăn này chọn bàn na nên ông bơ lõa mình đục ọc cọc bị bạc nâng thôi hãy mình chọn bàn thì nên ông bơ cọc mình ông bơ là ó mình ông cọc bị bạc nó thôi hay mình chọn bạn hay mình chọn chùa quý chắc chân là nhiệt nhôm một bà sạt chân dồn đầm chân tóc ho anh chân tóc dừng triệt là ó khinh mà nốt đầy cái chỗ chặt là ó cái thua ông bơ là ó dừng coi ta ô mình đốt đến cái miên sẩn đan chặt là ó bán chỉ cái không thua là ó nốt cái không sang ông bơ là ó nốt hay đại dừng khinh mà nốt ở cọc cái không thua ông bừa cọc chứng ta ô mà nó chặt ở cọc chặt màu chân ta cái chỗ chặt ta rừng ở cọc cái sang ta ông bừa cọc nó ngay hết một bà chai với chân chân bản thân chồng bạp nhiệt nhôm vượt bà sát nâng hay con ông cùng bì và trai bị đọc hiệp thì chết sập nó tầm bò đầm bôn để dựng đầu an ở ngay đi ở nhiệt nhôm vượt bà sát bạn sẽ đặt nâng bằng to tiết nâng nâng đầm bôn hay bật thò nhiệt nhôm hay bật thò mình thò mà đà thế mình sưu thế nhiệt nhôm bây giờ sẽ đạp dừng dọc chặt tục đạp bàn anh ấy xong trả nên nhiệt nhôm mình phải lại nó ruột thế
nâng mình thật là bài ọc cáp á hẳn xong mình cả sẽ đập vào thoa nâng mình thật là rốt ọc cáp á nâng hay nạc đầy riêng vào thoa và ông nâng bảo tiết bài vào thoa nâng cứ bàn tôi cảm thang xua ọc cáp thì mình thật là rốt ọc cáp bàn sẽ đầy sốc cho ra rồi hốt đầy ọc ọc tục công bò là bàn ọc cha chứ nâng bàn dưỡng không bằng tự nâng lâu dưỡng an tức nâng Pratrai bị đọc bà lấy nâng sức đầy prae chìa phía xa khmer Số tâm nặng bị đọc cốt tạc các nịt cái Và đếp xăm bị tiềm mạc Tốt tỷ giác phía chất sạch Sạch và tiền năng Tho mà tiền năng chỉ nịa tệ Bà ông xâm đại anh chẳng Tho ná có bà ông xâm đại anh Sạch và tiền năng Tho mà tiền năng chỉ nịa tệ Chứ tho mà tiền chứ nó ớt ở tiền tầm buồn thò mặt tiền năng nó cứ như bị thơ thò mặt tiền nên cứ thò mặt tiền năng cứ thò mặt tiền miền cả ở bảy nhà ở chỗ này chế đơn những hào ta thò mặt tiền ở mình đua cực trâu thua trâu bị chà là trâu trẻ đi trâu khi diêm trâu đồng có là chất trâu thua xa mạc thịt nước trâu sợ tết trâu nên cứ thả nước sợ tệ chế thò mặt tiền tầm ớt chị niệm tệ nó cứ thể chị niệm tệ nó cứ chê chủng nặng nặng ó chị niệm tệ cứ nặng sắp và tiền nặng cứ sắp và tiền nặng sắp bẹt nó cứ tận ó nặng tiền nặng cứ tiền cứ thò mà tiền nó chân nặng ó tiền tận ó để tiền để dừng lọc ói bài tức chủng này rồi mua rồi bỏ tiền sầm bán đi thì rồi mua cái lạnh cho cái lạnh gì cái đói mình sơ nâng cả ôi bảnh nhá nhé ôi bảnh nhá cứ mình đuôn nâng rốt mùi chỉ vật ở miền bị bạc tế đây chỉ nhiệt nhóm ngày ná có ôi nông chậm này kê ngày ná có ôi nông chậm này kê ban ta mà rốt bằng năng hết kê bò đi phố tất ọc bò đi phố tất ọc hay nhiệt nhóm họt nươi ná nâng bộ bác ná họt nươi mẹn tên rương cần ngày ná có ôi kê để ngày ná có ôi kê để chứ vừa rương họt nươi lòng bạc nồng chỉ vật nâng họt vật chỉ họt văn tế bởi nhiệt nhôm ôi bạch nhà ôi chụm nét chết đơn ôi bạch nhà tư kì cái chết tự thua chết tự rõ nhưng ôi chụm nia như bác kế cái chết tự thua chết tự rõ đấy cái chết thua chết rõ nhiệt nhôm miên tâu bị bạc miền tàu họt người cứ cái rõ cái chỉnh chôm chỉ vật cái bàn cái thôi chỉ vật cái bàn và sờ nó nghe chộp cháy cái đồng chỉ vật cái chân tàu hơi cái to to tiếp nó nghe ô bà má đây chỉ nhiệt nhôm chủng niên khang thôi lan chẳng nó nghe bà chị cả bị chia thôi tu rồi tu thôi tu rồi xa thôi sấy sấy cái bài giảng nó thôi dần hoa thôi cọp bao thôi dân miền chủng địa những dân oi từ con trao chồng non cõi con trao chồng non cõi miền trang bạch từ tình tù sạp kì thôi ấy nhìn ai tù sạp nó sọc kì mà cường cường men thọ cái này là về dân cứ tới khai tới chiều một pon đó là chật pì pon này nọ là hết và pì pon nó mà dân thua xe nó bao man chả nắm tới tình bàn soi lôi tình à tù sạp ấy chứ bây giờ thua bàn luôn ấy miền trang bạch từ chồng này ở lôi thế đấy, vì ở cha cái này nó làm cái đó, dân ho cái đó, chăm bách tự tinh cái thôi, cường xem cái đó, để dân ai thua bán dân thua, chăm bách non bị cào mà ở tàu ở lui trở lại, con cháu thua tự rót luôn ăn tự, mình tự chăm chụp bẹt bom nồi cái tinh rồi bỏ chụp bẹt bom nồi cái thôi, nó ta họ để cả tục, cường mô tô cường ấy dân che dân thua tới nữa, con phụ ba ấy nhưng ở riêng che chẳng những người hào thật là nó ai chân cái mà chưa vượt cái ruột bạn dạng sâu bệnh nhà bạc trai bị đập nâng dịch đầy bài chia phía xa mẹ sắp tàn bị đập có tất cả những cái bạn đấy xăm bị tiêm mát tốt tình dạng phía chặt sập mình nhưng nhiệt nhộm vượt bà sát anh dừng đập tới dừng bị chạm là tới bật thua bài chất nó nhiệt nhung phật bà sát cần trả dừng sẽ đạp vào thò rưỡi rưỡi thôi dùng miền bản nhà sốt tan là bệnh đặc kế sốt tan là bệnh đặc khốt tạc cạn để cai giác sát bạn để xăm vị tía mặc cổ khốt tiệt cạn để cái bạn để xăm vị tía mẹ
tốt tì dô phía cô tốt tì dạ thiết mà ha vị tăng kì tất thiết cả thà mà ha vạch mà ha vạch kế tất thiết cả thà nữa mà ha vạch tất thiết cả thà tất thiết nên cả dô lắm nữa nó phải cả tất thiết tắc tế tất thiết tha nia ni cát tế tật thi bà rê yut tha nia ni tát tế tật thi yô tát tế tật tha phi ni vê sa cát tạ mô tật thi tha na sa mật kia tó cát tế a phi ni vê sa bà ra mi so tật thi chân nên cái nó bắt lấy nó ăn chân nhiệt nhiều ăn thật cát tế tật thi tha niệt tế cát tế tật thi bà rị yết tha niệt ni cát tế tật thi yo cát tế tật tha phi vị xê xá cát tế tật tha phi ni vê xá cát tạ mô tật thi tha nát sam mật kia tó cả tế api ni vê sắc para mia so tật thị và lấy tế ở nhiệt nhôm sẽ đọc hết nay tật thị và màn giang nên hết nó ở cả nay tật thị nên miền và màn giang chân á nên hết nay tật thị và màn giang cả hôm rất cứ tật thị và màn giang tật thị và màn giang cả bậc căn ất cứ tật thị và màn giác tho chỉ cường đọc là nâu hết nơi tật thị ta đổi mặt đệch tật thị cứ ca bậc căn ất nâng ca tiếp ông em ta đổi mặt đệch tật thị nâng ôi dồn biệt thật tật thị nhịp nhộm vật bà sạch cần chạy sạch đạp mới trong sầm nua tha hết nơi tật thị bảo mạn giang hết này nó ở cả tật thị năng miền bảo mạn giang chẳng hạn trong sầm nua tha hết này tật thị bảo mạn giang chậm lại tha hết này tật thị bảo bài giang tật thị bảo bài giang sầm nua tha ca rum rứt cứ tật thị bảo mạn giang ca rum rứt cứ tật thị đọc bảo bài giang ca rum rứt đọc bảo bài giang sầm nua sầm nua thả tật thị bảo mạn giang tật thị đọc bảo mạn giang sầm nua thả cá bậc căn sắc cứ tật thị bảo mạn giang cá bậc căn sắc cứ tật thị bùi rối sam sắp giang sầm nua thả thoa chiếc cương đọc là nâu hết này tật thị ta đổi mật đệ so ta bắt để mẹ chiếc cương đọc là nâu hết này tật thị to tới so ta bạn đọc nó tật thị bàn sầm nua thả tật thị tớ ca bậc căn sắc nâng ca tiếp ông el tớ đôi mật định tật thị cứ ca bậc căn sắc nâng ca tiếp ông el chụp phốt ruột thả nụ rộ bảo anh nụ chìa anh nụ chìa khuôn rộ bảo anh tật thị cứ ca bậc căn sắc nâng ca tiếp ông el chụp phốt về tận nề thả nụ rộ bạc ánh về chồng bốc xe nhà tha nụ rộ bạc ánh chồng bốc xong khá tha nụ rộ bạc ánh chồng bốc bình nhiên tha nụ rộ bạc ánh nụ chìa ánh nụ chìa khuôn rộ bạc ánh nên, chân cơ tha mà nụ nồng lô đứng mò bị hẹt để tỏa tên khoen công nịch nìa sọt ngài nụ mò bị tật thịt nâng em nên đòi xa dồn rụp nên về tận địa xanh nhà xong khá bình nhiên nên thay chìa rộp bọc luôn ai nên ai nên cứ thả quay quay nên cứ chìa rộp bọc luôn nên. Mò bì rộp bọc nên hơi bàn chìa miền chùm luộc tòa tên kìa nên bị tràn bạc cả nên nên hẹp đi chắn dừng sạp dừng dồn ô chân tay tớ tật thi cứ ca bọc căn sát nên ca tiếp ông em chùm bốt chạc khúc thán nụ rộp bọc ánh chồng bố sổ tác nụ
sốt tạ tha nụ rộp bạc ánh chống quốc khiến nạ tha nụ rộp bạc ánh chống quốc chi và há tha nụ rộp bạc ánh chống quốc cái tha nụ rộp bạc ánh chống quốc chất tha nụ rộp bạc ánh nụ chỉ ánh nụ chỉ khuôn rộp bạc ánh tật thị cứ ca và cắn sát nâng ca tiếp bằng áo chống quốc rút tha nụ rộp bạc ánh chống quốc xâm lấy tha nụ rộp bạc ánh chấm bóc lăn thá nụ rộp bạc ánh chấm bóc rốt thá nụ rộp bạc ánh chấm bóc sắp phép thá nụ rộp bạc ánh chấm bóc thò mì róm thá nụ rộp bạc ánh nụ chìa ánh nụ chìa khuôn rộp bạc ánh cất dạng nâng tật thị cư cả bỏ cánh sát nâng ca tiếp ẩm án chấm bóc chạc khu bình nhiên thá nụ rộp bạc ánh chấm bộ sơ tại bình nhiên thá nụ rộp bạc ánh chấm bộ khiên nát bình nhiên thá nụ rộp bạc ánh chấm bộ chi và ha bình nhiên thá nụ rộp bạc ánh chấm bộ ca dạ bình nhiên thá nụ rộp bạc ánh chấm bộ mà nô bình nhiên thá nụ rộp bạc ánh nụ chìa ánh nụ chìa khuôn rộp bạc ánh tật thị cư ca bạc cánh sát nâng ca tiếp ẩm án chấm bộ chạc khúc sầm phò thá nụ rộp bạc ánh chấm bộ sơ tại sầm phò thá nụ rộp bạc ánh chấm bọt khiên nát sầm bọt thá nụ rộp bạc ánh chấm bọt chi và há sầm bọt thá nụ rộp bạc ánh chấm bọt cái sầm bọt thá nụ rộp bạc ánh chấm bọt mật nô sầm bọt thá nụ rộp bạc ánh nụ chỉ ánh nụ chỉ luôn rộp bạc ánh tật thị cứ ca bạc cánh sát nâng ca tiếp bằng án chấm bọt về tình nghĩa để các ông bí chặt khu sầm bọt chấm bọt về tình nghĩa để các ông bí sốt tại sầm bọt chấm bọt về tình nghĩa để cát ẩm bí khiên là sầm phò chấm bọt về tình nghĩa để cát ẩm bí chi và há sầm phò chấm bọt về tình nghĩa để cát ẩm bí cai sầm phò chấm bọt về tình nghĩa để cát ẩm bí mà nô sầm phò thà nụ rộp bạc ánh nụ chìa ánh nụ chìa luôn rộp bạc ánh tật thế cứ ca bạc cánh sát nâng ca tiếp ẩm án chụp bộ rụp sảnh nhá thá nụ rộp bạc ánh chụp bộ sắc thiện sảnh nhá chụp bộ khăn thiện sảnh nhá chụp bộ rắc xạ sảnh nhá chụp bộ phát thiện biệt sảnh nhá chụp bộ thâm mạng sảnh nhá thá nụ rộp bạc ánh nụ chỉ ánh nụ chỉ luôn rộp bạc ánh đứng cứ một đồ chỉ tu tớ cái đồng lộ đứng cứ cất giảng nâng nếu đòi ra tập thịt này chúng bạn sẽ để tuột thành khoe cùng đất kia bạn cắt một cái lạnh anh này cất thả huông hang pan đây nó chỉ rộp anh chân tật nên cất thả pan đây nó chỉ rộp anh chúng bạn tới miền ca sầm lập kê sầm lập anh nếu vượt đạch sơ ba na này miền ca có họ miền ca bỏ prang miền ca luôn plon miền ca bật chạp rộng lô y chân tật pra cường sau băng cường nhiên ấy chẳng tử thôi ông bơ ba bạc cam tu chả rất cay tu chả rất bị cháy tu chả rất nó mó bị tật tật thi nâng ai những do lên chẳng nhịn nhộn cần chẳng tật thi cứ ca bạc cam sát nâng ca tiếp ông ấy chụp bố rút sanh chết tận na thá nụ rộ bạc ánh chụp bố sắc thiết sanh chết tận na chụp bố khăn thiết sanh chết tận na chụp bố rắc xạ sanh chết tận na chấm bốt phát thiệp phía sinh chế tận ná chấm bốt thò mặt sinh chế tận ná tha nụ rộp bạc ánh nụ chìa ánh nụ chìa luôn rộp bạc ánh tật thi cư ca bạc cánh sát nâng ca tiếp ẩm án chấm bốt rút tận ná hà tha nụ rộp bạc ánh chấm bốt sắc thiệp tận ná hà tha nụ rộp bạc ánh chấm bốt khăn thiệp tận ná hà chấm bốt rắc sắc tận ná hà chấm bốt phát thiệp phía tận ná hà chấm bốt thò mặt tận ná hà tha nụ rộp bạc ánh nụ chìa ánh nụ chìa khuôn rộp bạc ánh tật thi cứ ca bạc cánh sát nâng ca tiếp ẩm án chấm bố rút vi tạc cả tha nụ rộp bạc ánh chấm bố sắc thẹt vi tạc cả chấm bố khăn thẹt vi tạc cả chấm bố rắc sắc vi tạc cả chấm bố phát thật vẹt vi tạc cả chấm bố thông mà vi tạc cả tha nụ rộp bạc ánh nụ chìa ánh nụ chìa khuôn rộp bạc ánh tật thị cứ ca bỏ cánh sát nâng ca tiếp ẩm án chủng vô rút vi trả ra thà nụ rộp bạc ánh chủng vô sắc thiết vi trả ra thà nụ rộp bạc ánh chủng vô khăn thiết vi trả ra thà nụ rộp bạc ánh
ចំពោះរសវិចារៈថានោះរបស់អញចំពោះផតពៈវិចារៈថានោះរបស់អញចំពោះធម្មវិចារៈថានោះរបស់អញនោះជាអញនោះជាខ្លួនរបស់អញ តតិគឺការប្រកាន់ស្អិតនឹងការស្ទាបអង្អែលចំពោះបដ្ឋវិធានថានោះរបស់អញចំពោះអពរធានថានោះរបស់អញចំពោះទេជោធាន ថានោះរបស់អញចំពោះវាយោធាថានោះរបស់អញចំពោះអាកាសធាតថានោះរបស់អញចំពោះវិញ្ញាណធាតថានោះរបស់អញនោះជាអញនោះជាខ្លួនរបស់អញតតិគឺការប្រកាន់ស្អិតនឹងការស្ទាបអង្អែលចំពោះបដ្ឋវិកសិនអបកសិន เตโจกัสสันวิโยกัสสันนิละกัสนิละกัสสันเปตะกัสสันโลหิตกัสสันอกเตตะกัสสันอากาศกัสสันนึงวิญญาณกัสสันธาตุรบอันนุเชียอันนุเชียครุ่นรบอันนั่นพิภพโลก รอยทั้งไงนั้นเกิดตั้งดาวคือเรื่องนั้นตั้งดาวคือเรื่องปัญหานั้นเฮ้ยรอยซาแต่อารื่องตัดที่นั้นคือเกิดถ้าเชียร์บอกเกย์ไอ้นั้นก็เชียร์บอกเกย์แต่จังเต้าเมียนอารื่องก็แจงคือเรื่องนั้นตั้งดาวคือเรื่องนั้นทั่วอ้อยมันลุกได้คือเรื่องสโลตรังคือเรื่องตรงเต้าต้องมีรองกรุ๊ก จึงบางท่านมันดูได้สโลดนะหยุดโยมปวดบาดซัดกันจังชื่อจีมันดูละอ๋อมันพอดกระดองโลกนะมันดูสโลดนะนะก็เกิดสลายโดยเจตันสายจังสโลดเพียบจังตั้งนะก็เคยจ่องปากจ่องเตอร์ได้ปัจจุบันคลาหยุดโยมเนาะเนี่ยนะเห็นเตอร์จังปัจจุบันเรื่องคลามุ้ยเมียนะเห็นเตอร์จังมันดูยังแต่กายต้องเปรียบโดยคลาจ้ะ คลายกรุ๊ปนี้ให้มนุษย์ตามเมียนตัดที่คือการโดยคลาจะจะรักโดยคลาจะให้ดามมนุษย์ได้อัดตัดที่คือสโลดโบดโดยตันสายจะไอ้สโลดโบดนั่นคือเมียนปัญญาหยุดโยมเขาถ้าสับเพียตันสายสับเพียตันสายสัมดาวเลยนะเมียนปัญญาเนี่ยสัมดาวเลยนะเจนะดังยิ่งจังเตอร์โดยจิตหยุดโยมทลอกเคยตามจากมวยจมวย ตาจากหนึ่งจมูกสัตว์กระเปอเนาะสัตว์กระเปอหยุดโยมทรอบสัตว์เรื่องนั้นเช่านั่นไงตาโยมไปคลายหนึ่งเรื่องอ่ะดังกระเปอซีโก้ครูนเองนั่นไงให้ช่วยเก็บพองช่วยซ่อมกรอกเก็บพองให้ใบเชื่อกระจองซีโก้ไอ้ตัดติดมองไปตัดที่นั่นเอง มีเด็กคนชอบเลยทีนะปัจจัยมีนไอ้มีนสกปรกตันสายคือสัมดาวตันน่ะปลายมันเนี้ยมาดัดสายปัญหานะอันนั้นเรื่องจังอ้อพร้อมมันนุ่งนั่นยืดโยงจังพูดมันนุ่งก็มันหลงงงยืดมันนุ่งได้ยังไอช่วยบ้านยังช่วยมันนุ่งน้าได้ช่วยบ้านก็ช่วยแต่ยังช่วยด้วยกระเพื่อจัง อ้อยกินเอาบานสอกสบายสอกจำร้านแบ๊จะจอมาคำเองทีแบ๊จะมาดีลเองตัดทีเจ้ากรมหยิบโยมกรมช่วยมนุษย์ระเบียบนี่นั่นออสกอลทำมนุษย์กระเพื่อไปหาทำมนุษย์กระเพื่อคืออย่างนั่นเองยินจะเจ้ายังประหยัดใจกันหลายนั้นยินจะแต่ที่คือการประกันสัตว์หนึ่งการสตีฟอังแอลจุดโป๊ะสอกท้า นุรบะอันจมโปรมธานุรบะอันจมโปกระจอกธานุรบะอันจมโปทมันธานุรบะอันจมโปสบายธานุรบะอันจมโปไซธานุรบะอันจมโปสัสไซธานุรบะอันจมโปจังธานุรบะอันจมโปขั้วขนมจังธานุรบะอันจมโปเตี้ยธานุรบะอันจมโปแบกโดนธานุรบะอัน จมโปเคลิ้มธานุรบะอัน จมโป
tha nụ rọ bạ anh chụp po cọ piết tha nụ rọ bạ anh về chụp po tức mót tha nụ rọ bạ anh chụp po tức bó tha nụ rọ bạ anh chụp po tức lồng ấn tha nụ rọ bạ anh chụp po tức mót tha nụ rọ bạ anh chụp po khua nòng cả bán tha nụ rọ bạ anh nụ chìa luôn rọ bạ anh nâng một lô nòng lô nâng cứ rồi thay cực chậm hãy chân mẹ như thế mà ạc miền y khó bị nâng đi này ta chiếc chung bó hẳn đá cài chất sạc bè ta sai khua khăn ông chân khua khăn ông khua khá ba ấy nâng bỏ viên bỏ tăng ấy tổng o sạc sai sâu cứ chia rộng bỏ anh chỉ nạc chứ nâng à cứ thả anh chỉ nạc chứ chân chứ đai chứ chân chứ chứ đúng chứ rương thọ mặt đà chân bà càng nâng thả chia rồi bác luôn chỉ nạ chư nâng bạc thu chón cứ kịch chân kịch chư chân bạn thấy bà ả rìa bục cốt cứ lúc mình bàn bạc cạnh đôi mình nuôi dân nhóm cái nà kinh mà chạy ý nâu ta chư anh chân anh ọt anh clean anh lòng bạc lòng bần ý chân nâu ta anh nâng bạn thấy bà ả rìa bục cốt cứ lúc mình miên tùa anh nông nông tiệt thì lúc lạc bằng anh nâng đạch phân nâng chân bàn chư bà ả rìa bục cốt lúc nâu rọp mơn rọp sen ống cứ lúc mình đầy tuộc thì mình đáng đến những tuộc thì tật thi cứ cá bạc cắn ất nâng cá tiếp ẩm áo chụp bó chạc khô thoa dân tận nạc tha nốt chia nốt rộp bạc ánh chụp bó rút ba dân tận nạc tha nốt rộp bạc ánh chụp bó sắp tai dân tận nạc tha nốt rộp bạc ánh chụp bó sắp thia dân tận nạc tha nốt rộp bạc ánh chụp bó khiên nia dân tận nạc tha nụ rộp bỏ ánh chụp bó khăn thiê dân tận nạc tha nụ chụp rộp bỏ ánh chụp bó chi và hai dân tận nạc sô ta dân tận nạc cái gia dân tận nạc phát thật phía dân tận nạc mà nia dân tận nạc nâng thò mía dân tận nạc tha nụ rộp bỏ ánh chụp bó chạc khúc thiết tha nụ rộp bỏ ánh chụp bó rô bạc thiết tha nụ rộp bỏ ánh chụp bó chạc khúc bình yên là thiết tha nụ rộp bỏ ánh chụp bộ sắc tắc thiết thà nụ rộp bạc ánh chụp bộ sắc thiết thiết thà nụ rộp bạc ánh chụp bộ sắc tắc bình nhiên là thiết thà nụ rộp bạc ánh chụp bộ khiên nét thiết con đặt thiết khiên nét bình nhiên là thiết chi và hà thiết ra sắc thiết chi và hà bình nhiên là thiết cái nhật thiết hoặc tập vẽ thiết cái nhật bình nhiên là thiết nâng mà nô thiết thà nụ rộp bạc ánh chụp bộ thò mặt thiết tha nụ rộp bạc ánh chụp bộ mà nô bình nhiên là thiết thà nụ rộp bạc ánh nụ chìa ánh nụ chìa khuôn rộp bạc ánh nè chừng mà nụ dân rồi thứ hai kết chẳng kết thà away chia rộp bạc ánh bám chìa bạc ca sân kriêm bạc ca chìa say say đứng đồng bay ấy đồng bay ánh nè hãy tìm phát đại về slap tố bạc bằng chìa vật tớ miền say để chia rộp bạc ánh khai từ chuyện khmôi nè khmôi ạc rộp khmôi mình o tới chia chẳng khi nãy nhân ấy đã chia cảm sức thì chia rộp bà anh và ạc miền đại bê sẽ là tới do tập đọc do tập bầu chia do tập cọp do tập thơ trầy nhiệt ở tục tăng mơ lý nó có miền đơn cho lý thì ạc này chẳng bạn xâm kháng cứ xích đây là o bỏ xuất phô phóng bảnh nhá đồng bấy xâm ráp mà nuôi chồng non có rồi bạn xích đây sọc tập thi cứ ca bạc căn sát nâng ca sát tiếp ổng áo chung bó chạc khúc chạc khôn tri thá nụ rộp bạc ánh chồng bó sắp tân tri thá nụ rộp bạc ánh chồng bó khiên nâng tri thá nụ rộp bạc ánh chồng bó chi vân tri ca dân tri chi vị tân tri sô mân nâng tri sô mát nạc sân tri tô mân nạc sân tri ô phê khôn tri sắp tân tri vị dân tri sát tân trí, sát mặt tân trí, nâng bánh nhân trí, tha nụ rộp bạc anh, nụ chìa khuôn rộp bạc anh. Nâng à, cứ bạc thư chọn nâng nụ tại anh chân tộc bày riêng trẻ, riêng đăng, riêng dô, riêng y con ói. Nụ chìa tha anh chìa sợ thay, anh chìa nạc thông, anh chìa nạc lăng, anh chìa nạc bộ cái. Ta
tam bất men thế à nương còn là phải chạy mà tạ tay mà riệp chom chỉ bất ao dạng nương thế hơi có bay kia riêng cái tôi slap tới tập tề tới mình miền ấy để tăng nơi chỉ à mà ta in à còn là thà sân là mát sát ni sát nu ấy dạng ni tới mình nu ni ở cọp mình nu ở lo mình nu ni presser mình nu ni thọc tiêm ấy nó cứ chạy nó mà chặt chạy ở dạng nương rồi dần dần chân tới dần bàn xịt đầy sọc nè so mà nó mới tận đi hay ngày đi dừng ăn tập ăn đi chăm bị cái đó dừng được một to tiền nè đòi âm nai này cả ăn công vi bật trai về đã đòi âm nai này bón cân bật tận trai tầm bay cân bật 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 thọ bật xong nâng đòi âm nai sơ sơ thị bảy nhà đòi âm nai sất vi cha này so mà nhiệt nhôm cân mà chặt tầm ở cái nông bị phổ lộ cái đấy cái nông cam bị chia rót này cái đấy nô tụ tăng bị phổ lộ này cái đấy nô sen mơn chặt cơ quan tầng lại để chung với cái đấy so mạch bàn chụp tới xích đấy sọc xích đấy chụp ra bạch chặt tụ cục cục kia này so mà nó mới tận đi.